Fatala fato watamua mai Samoa ai si mai alfaafonga. O le aso sulfal ma sina fau apeli le tu la yele aveta avale wa molia, aveta avale fatamala. E so tanga le maliu o se ali italavau mai sa fata, ile fa ai ungo le vai aso. O le fale tonu le na tupul pole sto na e pe ona li putia, o ma salomia, pe na fa aswa ava ma afia ili ta avale le ali italavau wa maliu. Ai o angia mai le Samoa observa le so. Sa yele fa moe malangatu ini usila le ali i munga luenga fa vaitaimi. Veitai, ua tatala i tua le aveta vale, ma fa atonu e saini le ofiso leo ilo tofanga. E tali ai lo na tula i lumol fa amsinonga mawalunga, ile aso sulfa o le maasina fau. Ua ngia le sao le tumalo sa le ngalua, ile sisinga fu o lonono sulua Samoa. E alaila na urua i selenga le astona italua i lua lima o mati, Mole mawina le mamafa o timunga i lea tae au peitai. Ele i whaavai ai le au whai whaatoanga. Ai o sui o le malo na malanga whaapitoa ai tu isa la whai mo le whaamoemoe. Masao noa whaapitoa ai le sunga la au le mali e toa pulata i vao le watea pulata i vao Fosi Schmidt. O le minister o whaatoanga ma whai ngā whai masui o le malo. E whaafitai am whaamalo si au. I tupu ma e o le itu malo sa le ngalua. Tātou whaafoi le vi inga ma le whaafitai le tua. Kalau inai le nanga whaatai tele tāpua inga mau, te mawha le nanga le kalesia, o te whatawhaita o langa le tātou nunei, kai nane le paia o le itu malo. O i le nanga whaatai o no lao tau langolango, ma lao tau tāpenanga i le so. O le manu lau tia mtanga luenga o whaatoanga mwhainga whaiva, le paia o tātou whai whaatoanga. Tasi lava le tali o leo tātou tau sinio iai. Ia mau le atunu. Ia lava tau mafa. Awale o tātou toe ola whaalangolango i me ai mai whau. Awale o tātou toe whaalangolango i alaisa whalawata mai whau. Awale o tātou toe whaalangolango i ano manufasi mai whau. Ai a tātou toe o ia le mena o mai ai o tātou matua. Ole a, ngau le vau. Ma tātou tua le vaola i me maua i o tātou lima. O leo mai tau ka peneta i le mata ngofie o mea ano le neasu. Mafe musua i mani ministra o tinamta mai tai. Se pei o niu afa ke leo kalo sote. Ai tala lava mai leitu malo leo salenga o mol mawina i le ministra o whaatoanga. Le whaafita au li o loo ia il taimi le nei leitu malo o pua ai vau. Whaafita au li le taimi nei o pua ai vau. Tātou tu malo, o lo sabe por kalame ngā lue whatasienta ngā luenga. Whātoanga mwhai ngā whaiva ma leo. Sao nola au le mna o mia ngā lue whaatasiai. E mna o mia langolango sua le tu malo. E mna o mia ngā lue whaatasi ma leo ma le ofisa o whaatoanga. E whaau ngala au malo si e fufulu e se ai mei toa alo wata aloa. Ai olona taltununga. O le mafua anga o le whaia o pāpovi po puaa. Wafua ai ona ta aloa meola. Ia whaile lei pāpua a whawhanga ia lava moa o povi mama moe. E o vātu le wha se fulu pusa o loa le masina, o lo amaiei o loa tau mawha mai whafo. Talitonu la auli o le tele o tupe le malo o ave ia Amelika e whawhanga mai ei moa. Ai o moa sa moa e silio na le lei, wha pēnā tātou wha moa, pe ona ia saunoa au le nei tātou te tau mamafa, i wha moa e Leilua po ame oro o iai. Inisi o talau whaawa mai i lea sota o manga o whapaanga le umlanga a whaamasino mai New Zealand mo le whaamsinonga i Samoa nei. E ala i whetu wha inga o sila fia e whai e lea sol faltali malo le taumea sina i motaa. Mata ina le ava o le whailo inga le na whai ana nafi e le maoto tu lisi LL4 e alo i aile taunu i whanua ma le tali malo le lei a le mtanga ruenga o whaamsinonga. Le umlanga mai New Zealand whaamsinonga whaitu malo e au fiai ma le sui o le parlemene a New Zealand le fionga au Peter William Sua. O le whaamsin sili o le whaamsinonga whaitu malo he emi taunau mu. Le fionga le minsta whaamsinonga Samoa ma ta mua vasati pulfana na whaaulu iai le tali e Samoa e ala le taumawhitanga whaatali i le pō le sana tenei. O se whailo inga na tele sona sao i lu itau o ngā ruenga whaamsinonga o whianga iai ma whaamsino i New Zealand ai o Samoa nei foi. Le ngata mo tangata taito tasi ai o tangata uma. I le porkalame whanga solo whaamsino, o le aswa tae au,
E whailoa iai ma le fio anga vai moso e whaatino le i fonga i le anga nuu wha Samoa. O lo fua iai ngā ruenga po whaai unga wha msino Samoa. Ma wha solo nei, i le whanua ma liu o tangata na ma liu i wha maitelo le tasiva tasivalu i vai moso. So ai ma le wha awhia le fionga le wha msino sili, o le tau mawhitanga o le fiafi lava le atai au, i le whale ainga o le sales i muli nuu. Ai o so tofilo, to e taliu le umalanga i New Zealand. E le o mautino ai le taiminei le avatu le aia atua i ofisa whaasarala o le malo. E la tau te pu e aitu ngā fautasi ma whaatawane i ofisa whaasarala i tua. Ua maua mai le tali a le fionga komsina mta ngā luenga o leo leo mwhalpuipui au apa au longo i tino Filipo. Pe on tātou tali ai ana nafi. Ina ua tātou fasilingia. Ilana saunoanga i lungo le leitio o le malo Radio 2AP. Ile avatu lea o le aia i ofisa whaasarala o le malo e la tau te pu e aitu ngā fautasi. Ma pule la tau pe toe whaatawane i tua. Ile tali tustusia mai le fionga taitai fono o komitio tu ngā fautasi o le sisi ngā fu o le onus fultausanga o Samoa. Ta ua ai le fionga komsina. Ile i wha amautuina tūlanga le nā o lea tangatanga ai po o lea se tūlanga i whaatino i nā i nā wha moe moe peitai. O ro ia ta ua fo ilan tali mai. Ai o nisi fo i nā o atungalunga sa wha aleo ane ka peteni o fautasi le fontanga ma le soa komiti i le wha lave ai o drones ma waa ale media po le au whaasalalau i le taimi o tuunga mai o le ato e talanoa i ai le fontanga al komiti tele ma wha mautu a le yo i le aso e whaatinoa i le tuunga fautasi. O tuunga fautasi le wata walunga i ai sa o le wha amna tuina o le onos fulto sanga le tuto tasi o Samoa. Ua tausanga atoa lava o awai whaatasi i ai tu malo o ainga o whaalapo tonga manu e whaisao i le onos fulto sanga o Samoa. Peitai o sa nor komsina o leo leo ele i mautu se tonu whaatau i whaalauloina o tu ngā fautasi. O le whai ungol mai o sonei o le atau sinio ai lau manu Samoa taito fitu, i le isi vai o le taamirisanga taito fitu lolangi leo le awhai Hong Kong. O le isi vai pito sili leo na tulimta ia e tunuu, ono le maua lunga o tangata e mawhai o na awa e matamata. Mai ua whaisi loa tausanga o whaatau taial taamirisanga le Hong Kong. O whailoa mai ai ma le squad po tamata alo la umanu Samoa, leo le atau wina le taua. E a fiai wa afau ese a pelu maliko o le te patasi, vau vasa afa sua o le tamauri sa le longa, Steve Onosai mai vaiala, Paul Etis Slater mai laulii, Neweli le utufia mai laulii, Motu Opetai mai si umu, Pelosi taupo mai Malisa St. Joseph o Paul Scanlon mai motaa, Malo Lutelu mai vaiala taunu unga niu le vaea mai sa fotu fa fo i falaniko le te patasi. Tuna tuitama o apia ma PJ Lima o le Mary St. Joseph. Ua whaingo le pulu lea o le atau vai Samoa o le Pool of Death ona o le malolosi umo awe iai Fiji, Argentina, Canada ma Samoa. Le pau le asotolu tasio mati asa mua ma le asolua o apelila le taamilusanga o na se e toi lolea i le whaiunga o le vai asofo i Singapore. Ua whaatuina ai nei le li si ima mawha Samoa Don o Pelonge matati e lua. I le si ima mawha ta longa malo le taupulenga, mana matati a fo i lua ta longa le Oceania a li, se lauma le lua keichi. I ta longa a le Pacific Elite International Tournament le na whai ai Melbourne le whaiunga le vai aso. Le sunga Don o Pelonge na ia maua fo i le whailonga tupe o ta longa lava nei e afe tupe Amerika i lana si isili i le vai ngoa lii. O Don o Pelonge wha amnatula na soifua le so sutolo masino me e whaatoa atoa i ailo na lua sulfata usanga. Ai ua wha mawina le si itai o lana si imamafa. Na pine aulo le vai ngoa lii iwa ono ke chi ta longa malol taupulenga o le lua afe lua i Birmingham i Engelani. Na ia manu malo fo ili pini siliva, ile valu 5 kg o ta longa malo le taupulenga luafe sulvalu le Gold Coast i Australia. Ua lau iloane yalo o Samoa i ta longa si mamafa, e peifo o na mawai e lona uso ya New Zealand, ma lona tua fine ya ele o Pelonge pine euro i ta longa malo le taupulenga le luafe se fulu i New Delhi. Saunoa le li faya onga tu au pepe Cherry Wolwak ina wotato sota ia ti yaili taia ona leila. O lo fai isi ala to Paul Kalame i Canberra, pe tae o lo moli mai lo faanga il tapo inga, ma le faaftai le tunu. O watamua na mai a pia manuia taul mangol nei fo yaso.